Welcome to the leading site news. Karlitang Borim Tisso aphan ahok akangsai longnangji pusi rong arat atum sodak pen kehangpon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency Rongmongve block angkang arlo Rongagora Sarthe Tisso rong amekar Ren Tisso lapen Kare Singnarpi asopo aphan mi agari patong tekangphit pen ajok apran dam nangjuilo. Jangham akhei atum beha bepar keklem amen pen aphong aphong rong arat kesung kephodun nang. Kengsangso atum Karbi akhei aphan langplotsi kaike amat klemthap klempru komatne asong aphan ke areng ahu paso tekang. Lapen komatne so-arlo aphan ke langrem tekang lapusonsi kaike kesung kepho nang. Lasi kevangjilang arni Jangham atum aphan Rongagora Rongmongve block arlo beha bepar nangkeklem longle pusi sodak pen rat atum pen pinrempon. Puthot rat atum ahin pen kachiningri pon tovar along speed breaker bipon nangji. Athe lo kacharli a-osomar atum arnivangsi school kedun kedam kevang. Gari kevek atum kangri kangkrang pen kepachat pikpik ajok kephere meme angring thetan, lasi Karbi Anglong DC aphan ta chiningri pon. Speed breaker abang nangbipi ponvek nangji pusi aphong aphong chiningri pon. Birta angton pen arjupon sinang. Socheng Dhenta pen Joyson Terang Riri report, The Leading Site News. Nelo, lasi nelitum ke labang akhei abang ke bepar beha pusitame pavangvedet po pusi. Ahok, ahok lake. Lasi nelitum ke ningkelo. Lasi nelitum ke chiningri nang ke lasi lahelo. Je neli keduk kesung ko-an kesung ko-an le, atip atip sitame, aphoi aphoi tame lason kesung dolo. Sitame lason kepavedetji aphansi nanglitum arleng kethe atum aphan sitame thimo chotchot atum aphan an sitame nelitum nangchiningri dunlo. Ba lason kepavedetji aphan sitame nanglitum menoi pusi nanglitum aphan nelo. Lapen la tovar along sitame kuputong pune lason lo, speed breaker. Speed breaker sitame kavedet ajok niti laso so am apran dam-i nangkoklo. Jangham atum bepar beha kevang apotsi. Lasi non ke bepar beha abang ke bang aso sitame nangpaduk longledet nangkok pusi nelitum Karbi Anglong arat atum nangpaduk longledet sungte ko angsi. Oh, si kemathalo. Nangdamdek nangkok pusi nanglitum ne nangkok. Aphrangsi nanglitum aphan pini dak nangkahumri thek apot, kesung ahem nangkahumri thek apot choro parpiklo. Lasi arnisi tarik 31 arni, kengsang mate Jangham agari dak neli kaso aphan patong tekang lamlo. Nelitum tongsekot pen Guwahati GMCH along an ponlo, hadak pon pen kili pen amatsi apran dam-ikjuilo. Lasi nelitum sitame labangso ningjangje pen nelitum sitame FIR sitame pidamlo. Si FIR along abangke nelitum under section 281 lapen oblique 152, 125 lapen oblique 106 in bracket 1 under section BNS. Laso ateng pen nelitum FIR piponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong kethe keding pen chenglok dol honggothon kadokave atum sitame labangso gothon kadokave atum sitame labangso kengsang aso pen labangso a-case along, achedan along nangcherap nangchetodun nangji pusi neli ahin pen kadokave Karbi Anglong arat aphan chiningri, labangso nanglitum media ahoi pen neli kadokave arat aphan chiningri pon-iklo. Lasi lapen ke Karbi Anglong district along DC baideo aphan sitame chiningrilo je labangso atovar non abangke Rongmongve Adorsho Vidyalaya lapen ke Longkoi Tisso LP School, Rongagora High School, kadokave school student pen chenglok monit aphai kebat pen tovar chehelat dopik. Lasi non abang thai thai adim prapjin pen speed breaker abang nangbipi pon nangji pusi nelihin mante rat hoi pen chethan chimumsi alangli DC baideo aphan sitame choningri pon iklo, jate speed breaker abang prapjin pen thai thai adim nangbipi pon asonte kevangjilang apor asap sobak akesep dojima pusi matha ponsi alangli aphan sitame choningri pon iklo. Ahok lo, nelitum ke pini ke kesung putlok lo, mane la Rongabora arlok bepar beha kevang la Jangpham atum abepar beha kevang pen nangkelut pen ajok nelitum Rongabora arlok kesung, ko-an ne kesung thikthik lo, pini arni jo nelibong aso sitame alanglitum apran endetlo. Lasi laso apotsi nelitum ta so-arlo atum tame neli ning kejangje dolo, mane te neli ning ke-oi dolo. Apotsi nelitum aphan ke nanglitum Karbi Anglong arat kethe keding atum sitame nelitum aphan la ahokpet pen nang sai pen kosonsi neli ke neli ning kematha pon nanglitum aphan choningrilo. Ahokpet pen ning sai pi asonte nelitum ta ning kangsam-o, pa nanglitum aphan ta ning choro pu. Lasi ning sai pivek nangpo pulo. Pen ke sung ta sunglo, Rongabora arlok, lapen ke tovar sitame alang nanglitum baideo sitame ne bonai pilo, atovar ke pami pisen lo sitame laso angdeng along ke laso ajaga along abang ke mane rong avedet sound system ma komhek sound system si matha dam amatsi alanglitum tame laso abang ke bibedetlo bon amatsi bang direct direct ason, lason dam thorthor det ra system lo, laso amatsi pini laso so abang ke bang aphu nangkok. Lasi anke nelitum aphan ke labang pen pinangkok so lo jo. Lasi nelitum laso akesung kepho pen ke nanglitum aphan ta nangrap pu pusonsi ning keponlo, pon rap vek nangkok pulo. Ako ilitum neli ning matha dam ateng pulo tangte la rong arlo abang ke Jangham aphan ke nangpadun longledet asonte pusonsi neli ning matha. Ahokpet pen ke ilitum Karbi atum le la Karbi Anglong arat aphan ajaga abang ke ili Karbi atum le chipathe nang mate bepar beha sitame choklem, chodam nang asonsi ning matha. Bang aso aphan ke Jangham atum aphan abang ke nangpadun longledet asonte lason neli ning matha. Labang.